No ütle ka Timo midagi. Teagi ringi. Ma mõtlesin, et ta tuleb ise sõna. Nüüd ise algab siin. Kuus minti. Keel võtti ka sõrk. Mis mängi ja põhik? Ei ole kõige targem tegu jootsi. Kõik kuhu lähed, ikka iga pole õlut. Eks ole. Kõik on nüüd jooks kogu varustusega. Ei. Jope ja aparat seljas. Jah, kiiver ka peal. Kaaluba. Miks sa jäänud sähid? Ma jäi. 15 kilo. Jalad mõtlevad, mis kurrad teil viga on, et te meid piinate täna nii palju. Ma olen ikka kahte nõnti vahele. Siit ei näe hüppet. Ei kukkunud. No jäi õhkuna. Kohe läheb teine veel.